Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн ӗнер Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илчӗ. Делегацие Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов ертсе пычӗ. Икӗ регион туслӑ ҫыхӑнӑва ҫирӗплетесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗ хушшинчи туслӑх кӗперӗ 1868-мӗш ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Ун чухне шӑпах Чӗмпӗрте пӗрремӗш чӑваш шкулӗ уҫӑлнӑ. Унтанпа культурӑпа ӑс-хакӑл ҫыхӑнӑвӗ ҫирӗпленсе пырать. Тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларма Чӗмпӗр тӑрӑхӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Аслӑ патриархӑмӑр Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалне чӑвашсем ӑша хывса пурӑнаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӗмпӗрте чӑвашсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ пурӑннине палӑртрӗ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаторне Сергей Морозова чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, культурипе чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Паянхи куна Чӗмпӗрте чӑваш чӗлхине 160 шкулта вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашла хаҫат-журнал тухса тӑрать. Чӑваш ентешлӗхӗ чӑмӑртаннӑ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем икӗ регион хушшинчи экономика, социаллӑ пурнӑҫпа культура, спорт тытӑмӗнчи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ кӑтартусене тишкерсе малашлӑх тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Паянхи куна икӗ регион хушшинчи ӗҫсем лайӑх аталанса пыраҫҫӗ. Сергей Морозов юлташсем хушшинчи проекта пурнӑҫа кӗртни инвестицие анлӑлатма май парать терӗ. Чӑваш Ен Правительстви Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ӗҫлекен предприятисене пирӗн республикӑра агропромышленноҫа аталантарассипе ҫыхӑннӑ проектсене хутшӑнма сӗнчӗ. Канашлура икӗ регион социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗрлӗхре вӑй пулнине палӑртрӗ. Каярах ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫӗн туслӑх уявне хутшӑнчӗҫ. Пултарулӑх лапамӗнчи икӗ регион хӑйсен йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ пуян курав йӗркеленӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен илемлӗ юрри-ташшипе куракансене савӑнтарчӗҫ. Уява авалхи йӑласене аса илсе вӗсене тӗпе хурса вӗҫлерӗҫ. Мероприятие килнӗ арҫынсене ытларах кӗрешӳ вырӑнӗ илӗртрӗ. Лашапа чупса ӑмӑртакансем вара хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ.